tate hong thona ding om lo. Kei tungah na hoihna ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sut zawh dingte hi kei, Jesu aw nong itna. Sim zawh dingte hi kei, nong piak thuphate hong thona ding om lo. Kei tungah na hoihna ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sut zawh ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Halleluiah. Sim zawh dingte hi kei, nong piak thuphate hong thona ding om lo. Kei tungah na hoihna ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sut zawh ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Amen. Sim zawh dingte hi kei, nong piak thuphate hong thona ding om kei Topa, kei tungah na hoihna ka ihmut suk a, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak hi Topa. Jesu aw nong itna. Ute naute, i Topa hong itna sim zawh ding hi lo hi. I ihmut kal nangawn na tampi hong sepsak i Topa tungah lungdam ko ni, Topa tawh kiko khawm ni. I aw neihsate sukkhia in i Topa hoihnate pulak khawm ni. Hey, sim zawh ding hi kei e, hong piak thuphate. Oh, la, la, la. Nong piak thuphate sim zawh ding hi kei e, Topa. Nong piak thuphate kei a ding kici ei Topa. Halleluiah. I Topa hong piak thuphate ei a ding kicing hi. Amen. Sim zawh ding hi ngei kei. Amen. Ihmut kal nangawnin aman na tampi hong sepsak hi. Amen. Amen. Zukpina khat vei ki-ap khawm lai ni Topa tungah. Oh, Topa nong ompihnate hangin lungdam ing. Topa nangman hong makaih laitak in ci-in ah i aw khempeuh suahkhia in ama tungah pia in ah. Oh, lungdam ing Topa nong itnate hangin ci-in ki-awng in ah Topa tungah lungdamna ko khawm ni. Oh, ra, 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 ma she. Nong piak thuphate kei a ding kicing e. Nong piak thuphate kicing e Topa. Oh, sim zawh ding hi kei e. Hong thona ding zong om kei. Oh, ra, ra, ra. Nong piak thuphate sim zawh ding kei Topa. Amen. Hong thona ding zong om kei Topa. Amen. Kei ihmut kal nangawn un na tampi nong sepsak a. Amen. Oh, Topa nong itnate hangin lungdam lo. Amen. Oh, ra la si di ra ma se. Amen. Nangma min phat nading ka neih lai hunte khempeuh ah Topa nangman hong makaih in. Amen. Na ompihna na hoihnate hong musak in. Amen. Oh, nangman hong kithuahpih in. Amen. Upa Kha Siangtho aw, hih munah kong pia uh hih mun, mun hong luah inla, na nasepna lamdangte hong musak in Topa. Amen. Oh. Topa. Topa phat khawm ni. Min nuamsa hi, min nuamsa hi, sun le zan in Topa thu lungngai mi hi. A nopsakna in Topa thu sung bek hi, a tawntungin Topa tungah lungtang hi. Kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna men. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. I Topa hoih hi, i Topa hoih hi, i Topa hoih hi. Thupha hong pia, ka kha tha hong kimsak hi. Kei hong damsak hi, hong damsak hi. Hauna tawh hong tuam hi. Mualzo pen uh, mualzo pente hi. Kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna men. Halleluiah. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. Lungdam kohna tawh, kohna tawh, lungdam kohna tawh, tasan loin Topa hoihna kenten ni. A thu lungngai le, a thu lungngai le, lungngai le nuam semsem. A hoihna kenten ning ka sa hi. Kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. Min nuamsa, min nuamsa hi. Sun le zan in Topa thu lungngai mi hi. A nopsakna in Topa thu sung bek hi. A tawntungin Topa tungah lungdam hi. Kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. I Topa hoih hi, i Topa hoih hi, i Topa hoih hi. Thupha hong pia, ka kha tha hong kimsak hi. Kei hong damsak hi, hauna tawh hong tuam hi. Mualzo pen uh, mualzo pente hi. Amen. Kum gei-a, kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. Lungdam kohna tawh, lungdam kohna tawh, tasan loin Topa hoihna kenten ni. A thu lungngai le, lungngai le nuam semsem. A hoihna kenten in phat tawntung ni. Halleluiah. Kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. Kum gei-a, kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna. A sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. Kum gei-a, kum gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vun lo, a ngah hun in ngah thetna. A sepna peuh ah Pasian, minthanna vangliatna nei Pasian, van misiangte phat den Pasian. Ei pen na kilawm hi Topa. Hey, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, phat ding hi Topa. Halleluiah, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, pia ding hi Topa. Uipi le pihual gaisak thei pa, Jordan kulpi khawlsak thei Topa. Lungdam huai na teng dingsak thei pa, huisak thei, khempeuh phat thei pa. Amen. Na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, phat ding hi Topa. Halleluiah, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, pia ding hi Topa. Tapa khat neihsun na hong pia pa, ka suahtakna lam hong honsak pa, damna hauhna nopna hong pia pa, vannuihna hong cahahsak pa. Amen, halleluiah. Na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, phat ding hi Topa. Halleluiah, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, pia ding hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, phat ding hi Topa. Halleluiah, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, pia ding hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, phat ding hi Topa. Halleluiah, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, pia ding hi Topa. Na kilawm hi Topa. Hey, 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 hey. Hi Topa na kilawm, phat ding hi Topa. Halleluiah, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, pia ding hi Topa. Hi Topa kilawm hi, na kilawm, hi Topa na kilawm, hi Topa na kilawm, phat ding hi Topa, phat ding na kilawm hi Topa. Hey, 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 say, baby, say, say, hey, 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 hey. Tua kilawm Topa pahtawi khawm in ah. Hey, oh, halleluiah, da, say, da, say. Na kilawm hi Topa. Hey, a kilawm Topa pahtawi khawm ziahziah ni, amen. Halleluiah, da, say, da, say. Amah kilawm hi, amah kilawm hi. Oh, ha, hey, say, da, say, da, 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 say, da, say. Ha, hey, ha, hey, na kilawm hi Topa. Hey, say, da, da, la, da, say. Ha, hey, ha, hey, da, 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 say, da, say. Hey, ha, hey, da, la, da, say, da, da. Hey, ha, hey, ha, hey, ha, da, say, da, say. Hey, da, la, da, la, da, la. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi, oh, ha, hey, da, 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 say, da, say. Hong pahtawi, hong laisak hi, oh, ha, hey, ha, hey, da, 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 say, da, da, hey, da, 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 la, da, say, hey, ha. Hey, they say, say, they say, say, say. Hey, ha. Hey, say, say, they say, they say. Hey, say, la, they say, they say. Ha, hey, ha. Hey, say, ta. Hey, she, hey, ha, hey, ha. Hey, they, they, they say, they say, they say, they say. Hey, they, da, da, la, da, la. Hey, they, they, they say, they say, they say, they say, they say. Hey, ha, hey, ha, oh. Hey, la, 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 la. Oh, la, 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 la. Hey, they say, they, they, they say, they say, they say, they say. Hey, they say, they say, they say. Hey, they, da, la, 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 la. Hey, they say, they say, they say. Oh. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak ding Topa, na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak dingin Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat dingin Topa, amen. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak dingin Topa, amen. Na kilawm hi Topa, na kilawm. Na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak dingin Topa. A kilawm Topa khutbetna pia khawm ni. Amen. Halleluiah. Oh, nangmah bek na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, amen. Minthanna khempeuh ngai ding. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa Jesu. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, amen. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh a ding. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, wunzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, wunzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh a ding. Na khempeuh, wunzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, wunzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh a ding. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, wunzawhna khempeuh, a tawntung phat kilawm hi Topa. Oh, vangliatna khempeuh zong nang a hi. Nong piak thuphate hang lungdam ung Topa. Hey, ra, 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 ra. Nong piaksa thuphate simzawh ding hi kei Topa. Oh, hallelujah. Ra, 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 ra. Nong piak thuphate kicing e. Hong thawhna ding om kei, kei tung nong hoihna. Oh, la, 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 la. Na hoihnate hong thawhna ding om kei. Ra, ra, si, ri, ra, ra, ma. Oh. Simzawh dingte hi kei. Nong piak thuphate hong thawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna Jesu, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Suzawh ding hi kei e, Jesu aw, nong itna simzawh dingte hi kei. Simzawh dingte hi kei. Topa hong piak thuphate simzawh ding hi kei, ute naute. Hong piak thuphate hong thawhna ding om kei e. Ka ihmut kal nangawn un ah Topa nangmah na tampi nong sepsak. Jesu aw, nong itna simzawh dingte hi kei, simzawh dingte hi kei. Nong piak thuphate hong thawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Suzawh ding hi kei e, Jesu aw, nong itna simzawh dingte hi kei, simzawh dingte hi kei. Nong piak thuphate hong thawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Suzawh ding hi kei e, Jesu aw, nong itna. Simzawh dingte hi kei, nong piak thuphate hong thawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Suzawh dingte hi kei, Jesu aw, nong itna. Simzawh dingte hi kei, nong piak thuphate hong thawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Suzawh ding hi kei e, Jesu aw, nong itna simzawh dingte hi kei. Simzawh dingte hi kei, nong thuphate hawmtho nading om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sutzaw ding kei kei e, Jesu aw nong itna. Oh, simzawh ding hi kei Topa. I Topa hong itna simzawh ding hi kei e. Oh, ra la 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 ra ma si di ra ra. I Topa hong itna, i Topa hong piak thuphate simzawh ding hi kei, hawmthawh nading zong om kei. Amen. Topa nong itnate hangin lungdam ing. Ora la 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 la. Ute naute, Topa hong itnate hawmthawh nading om kei. Hong piak thuphate hawmthawh nading om kei. Hong itnate in, Topa hong itnate in deidan nei lo hi. Oh, khatvei i lungsim khempeuh tawh i lungdam kohna la i sak ni. I Topa hong piak thuphate simzawh ding hi lo hi. I Topa hong piaksa, oh, ama hong ompihnate hawmthawh nading om lo hi. A kicing den Topa, i lungsim khempeuh tawh hih la khatvei sakhawm lai ni. I lungdam kohna late i sak ni. Oh. Amen. Simzawh dingte hi kei, nong piak thupha. Lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam kohna late i sak ni. Hawmthawh nading zong om kei. Eite tungah a hong hoihna. Amen. Ka ihmut kal nangawn, i ihmut kal nangawn in na tampi hong sepsak i Topa tungah i lungdam kohna late i sak ni. Lungsim khempeuh tawh, i lungsim khempeuh tawh khatvei lai. Oh, simzawh dingte hi kei Topa. Simzawh dingte hi kei. Nong piak thuphate hawmthawh nading om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sutzaw dingte hi kei e, Jesu aw nong itna. Simzawh dingte hi kei. Simzawh dingte hi kei. Nong piak thuphate hawmthawh nading om lo. Kei tungah na hoihna, amen. Ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sutzaw ding kei e, Jesu aw nong itna. Sutzaw ding hi kei e. Sutzaw ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Amen. Halleluiah. Ora la la ba shi. Simzawh ding hi kei Topa. Amen. Nong piak thuphate hawmthawh nading om kei. Amen. Ka ihmut kal nangawn un ah na tampi nong sepsak zo hi. Amen. Hih ciang nong tonpih man lungdamna thu hong ko ung Topa. Amen. Ka neih lai hunte khempeuh un amah Kha Siangtho in mun hong luah lai ta in. Amen. Ka zak ding thute uh, ka zak ding late uh le Topa, Aw hih nading bangkim ah nangmah Kha Siangtho in mun hong luah in ah. Aw mimal kim khat ciat ka pai lam le ka ciah lam uh kibang loin nangmah ompihnate na hoihnate nong muhsak lai ding uh in. Muan dang suan dang nei lo Nazareth mi Jesu Khrist min suangin thu hong ngen kong kiamta valen kote biakpa Pasian aw. Amen. Nuam i sa hia guai, i suakta hia? Eite laizang a sem Kha Siangtho tungah lungdamna i ko nan khut bengin a onna pia ziahziah nei guai. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Eite tawh hong omkhawm tawntung a, eite laizang ah a hun hun in ah hong kipulak Topa in minphatna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. I mutkal sung nangawn in ah eite in na hong semsak i Topa tawh i lungdam dan. Topa aw nangmah hoih lua mahmah ci ei, ci-in a thum vei pulak ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa aw nangmah hoih lua mahmah ci ei. Topa aw nangmah hoih lua mahmah ci ei. Topa aw nangmah hoih lua mahmah ci ei. Amen, amen, amen. Topa hoih, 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 hoih mahmah hi. Kei pulak ziahziah, khat, nih, thum. Topa hoih, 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 hoih mahmah hi. Khat vei lai. Topa hoih, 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 hoih mahmah hi. Khat vei lai. Topa hoih, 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 hoih mahmah hi. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Amen, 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 amen. Halleluiah. Nuam a ngei. Tuni tak tu zan in ah Topa in hong zatsak usher team te zongin ah, worship team te zongin, media team te zong Topa in nasia takin hong zatsak semsem ta hen. Nakpi tak lungdam hang, na gei-ate kiangah lawm aw. Nungkal sangin ah hoih zaw thamtham te na kici sin uh a khat vei. Na puansilh tawh zong kilawm ngiat te na kici dih vo. Halleluiah, halleluiah, amen. Hei, i mutkal sung nangawnin, halleluiah. Eite a dingin ah na tampi hong sepsak i cih mah bangin ah, zan mah in kum thak sa ne hang i cih leh, kum thak a Topa tawh lungdam ko ziahziah ki-ap hang i cih leh tun February kha zo ding hi mawk hi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Zing ciang thai ciang bei ding hi ta, khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni. I lungdam kohna hisak ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Mataw, zan mah i cih kikalin hong zawhpih Topa hi, tua Topa in minphatna khempeuh tang tawntung ta hen. Nuam a ngei, khai le guai tuni Zomi Christian Assembly pawlpi ah i siate pa lo maw? Zomi Christian Assembly pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om kha ka leh, hehpihna tawh na khut hong lam dih ve ua le, i om kha hiam aw? Khut hong tawh muak ziahziah ne, i om kha hiam? Siamah Niang Kok na gei-a pen bangzah veina? Thum veina, a sinset lian nua, setset mai. Ka le, lawm aw, tuni nang tawh Topa ka biak ka phat khak manin angtang ngiat in na kici lai dih vo khatvei. Halleluiah, halleluiah. Nuam a ngei ina, tuni Topa kammal khan hong vak ding Sia Zam, Sia Dote ahi zongin ah, ya, Sia Thang Bawite hong ding hen la, khut beng tawh muak khawm ziahziah ni ei, khatvei lai. I mawk kai ve. Amen. Na ding lai un la, i siate lamah i khut zan zihziah in ah Topa min tawh thupha pai in ah, Pasian mite thupha ngah ta un, thum vei pulak ziahziah ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei siate, na tutsak kik vo le. Nakpi takin ah lungdam hi a. Tu-in ah a banin ah pai ding hang a, lungdam mahmahna tawh Topa tungah piakkhiat hun hisak ding hi. Halleluiah. Topa kha nih kha hong zawhpih nak lungdam lua mahmah hi. Na khiat ngei loh hi ziahziah na hi ve. Topa tungah lungdam takin ah na pia ziahziah ding hi teh. Amen. I lungdam hia? Lungdam taka piakhia ziahziah ding hi a. Sia Thang Ta in ah piakkhiatnate ngapsak hen la, hong kaikhopsak dingin ah, Pa Cinpi, tuzan amah hong kikhawm thei manin nakpi tak lungdam, Pa Cinpi hong kaikhopsak hen la, amah le Pa Thang Pu in ah mataw hi in ah hong donsak hen la, tua sungin ah Joseph Mang tung panin ah phatna la om ahih manin a nasia taka Topa min hong phat ding. Halleluiah. Khut beng tawh muak khawm ziahziah ni ei, tua tengah kizom in ah khut beng khawm ziahziah ni ei. I piakkhiat dingte i khut sungah en khatvei en kawm in ah, mate, Topa hih zah tawh nangmah tung lungdam hong ko ing ci ding hi a. Amen. I siapa Sia Mung gen zel mah bangin ah i Topa a nui zo ding piakkhiatna hi ngiat ta hen. Amen. Ina i vekpi in ah ap khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh sum le paite a siangtho namtui nong sansak inla, nangma hoihna, kimuhna, nong itnate a kilahna hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Topa hong luanna a nakte thupha hong piaksak inla, sepna bawlnate thupha om in ah nangma kiang pan hong pai ompihna le sathau nilhnate, aw Topa lawhcin daupai mapainate le cidamnate mimal kim tungah hong hisak inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Na hehpihnate phatin ka piakkhiat ding khempeuh nangma khut kuak maw na suah ap in Jesu min suang thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Hangpu khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. Tua phatna kong neih ding maw. Topa tawh sa lampi i lungkiat ciangin ah, i thanem ciangin ah, i zuih ding pen singlamteh lampi hi cih tawh tha la khawm ni aw. Simlei i nuntakna tuipi tung khualzin bang, lungkhamna tuihualpi thuakin na lungkia kei maw? Jesu tawh sa lampi, amah zawhsa tuihual, upna tawh na masuan lecin buaina teng hong veng ding. Na lungkiat hun ciang zong na zui ding singlamteh. Gualzawhna bawipi dong Topa lam hong hilh zo. Pa kiang tunna singlamteh lampi, tawntung nunna siki bua lampi, haksatnate kham lukhu hong zawh ding. Topa tawh sa lampi. Na sepna na geelna lawhcing lo dang, hong panpih ding mi nei loin na lungkia kei maw? Topa na nasepna mite nong telkhial hi. Na thunget bang hong piang lo ciang Jesu mah en gige in. Na lungkiat hun ciang zong na zui ding singlamteh. Gualzawhna bawipi dong Topa lam hong hilh zo. Pa kiang tunna singlamteh lampi, tawntung Na lungkiat hun ciang zong na zui ding singlamteh. Gualzawhna pawipi dong Topa lam hong hilh zo. Pa kiang tunna singlamteh lampi, tawntung nunna si kibua lampi, haksatnate kham lukhu hong zawh ding Topa tawh sa lampi. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Topa min phatna nei ziahziah Mangpu le Tumgim Tumte Topa in a thupha hong piaksak in a hong zasak semsem hen la, na piakkhiatna Topa na namtui in a hong sang ngiat hen la. Halleluiah. Na sepna, na bawlna, na san ngei nai lo thupha Topa in hong sangsak ngiat ta hen. Amen. Nakpi takin lungdam hang. Tu in a i hunte a ban in a pai ni in a, tuni pen sermon nih om ding hi ngiat, special. Halleluiah. Tuzan pen special night hi mawk ahi ve. In a Sia Do in a, aman deng ciangin a, a thu tomno gen nang nei ding a, tua khit tak ciangin a, Sia Zam in a vik ziahziah ding ko a, vik ziahziahte hi ung ei, siate lau vet kei vo maw. In a vik ziahziah ding, i man ciang la sin ziahziah ding hi lai vete. Nuam mahmah ding hi. Tua hi in a, tusun thuzaksak nang nei pak ning in a, tusun pen i pawlpi mi group teng sungah i kizaksakna mah bangin a, Nu Niang Ngaih Kim pasal mah tawh nusiatna hangin a, i poh lam panin a, zanin a Pa Paute i a siate in a amau a luangvala thei in a, hih lamah hong tun theih khit tak ciangin a, tuni mahmah in a, zanin a la thei uh ahih manin tuni in a, i biakinn mah ah zingsang nai 10 in a en sihvui hun bawlna, henep tutpihna ahi zongin a nei khawm thei hang a, tua teng i zawh khit tak ciangin a, Sanggai Buluh han ah maw, hantanna va nei thei hi hang cih tua a phawk kha nai lo, a thei kha nai lo i om a leh, ahih kei leh live khawng pan mu a kua hiam cih khawng i telkhak kei a leh mah tawh, Nu Kimi pasal pa, Pau Deih Mang tua sihvui hun bawlna ahi zongin, hantanna ahi zongin a, tuni in a nei thei leh a zo hi hang cih tua gen nuam hang. Nu Kim ahi zongin a, a Pa Mang i sanggam a u a naute ahi zongin a, amah hangin a dah a kap mi khempeuhte Topa Kha Siangtho in a, a khituite uh hong nul siangsak ta hen. Tua khit ciangin a, thuzaksak ding a nihna ah i ngaklah mahmah ahi, tua hong tung ding Sani ni tak ciangin a khangnote zanak thunget hi ngiat hi. Halleluiah. Topa maipha zong ding hong pai vo. Ka zi ding, ka pasal ding a ci a, Topa mai zong a thu a ngen a, a khuk dindin ten zong tun nei zo ta. Halleluiah. Sia Zam bangin a, zani tak ko ka cell group na nong on uh a, i monu le mopa bel a mai uh kisun biuhbeuh mai vo mate, cici lai kai ve uh a. Ina, hong pai un. Topa mai zong ding. Halleluiah. Tua hong pai le uh cin a, na lunggulh mata, Pasian na lungsim damlohna, na lungsim vangikna hi zongin a, na pumpi damlohna hi zongin a, na haksatna tuamtuamte pen hong damsak ding i Topa hi. Mihingte damsak zo lo, eite i kipiak theih tawm ahi lo. Topa mai i zon tak ciangin a, Topa khephung i tunna sungah Topa in a, a tawldamsa takin a mi tampi teng ciahsak zel ahih manin, tua tengah nong pai ziahziah ding uh mata, ina zong ihmu tuan kei nuteh hong pai un. Topa hoihna mu khawm ngiat ding hi. Halleluiah. Pawlkhat pen nang ihmu baih maw le, nong pai zawh loh zan lel maw ci le, hi tuan lo na ci lel uh e maw. Tua tak ciangin a hong pai un, Topa hoihna mu khawm ding hong ngai mahmah hi ung ci-in a, Jesu min tawh a kizawn hi hang. Tua ahih manin a, gilvah loh ding ahih kei leh gilkial lua kei ka nasepna panin a cih khawng na lauh a leh, biakinn tungah an kihuan ahih manin a, a om bangbang, limtakin a a om bangbang ne khawm ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin a tua ding zong patau lo ding hi hang. Sawm le lang a lap zote nong lap un la, tua a lap zo lote na zong ziah Sia Sangpi phone na khawl ding 12 zingsang nai 1 nong tun zawh uh le zong mata, phone na khawl peuh le uh cin a, inn nuai bel zan 12, pawlkhat hong lut thei manin a zan 12 khawngin a tawhkalh zel i hih manin a, tua bang i om khak a le zong, Sia Sangpi kihopih thei hi ci-in a zong kigen nuam hi hang. Khangnote ahi zongin, nupi papi ahi zongin a, lawp mahmahna tawh Topa mai a zong khawm dingin a, mimal khat kim Topa in note sungah dangtakna mahmah zong hong guan ngiat ta hen. A diakin a khangnote na kilen unla, na kinuihsan unla, na kimaitan unla. Sani nitak Topa mai zong biakinn pai hamtang ni na kici sin uh a. Na kici ngam uh hia? Na mang ei. Ok, ok, ok. Lungdam mang ei le. Tu-in ah a Sia Do tung panin ah mataw hun tomno aman hun tomno pen kicing takin nasia takin ah thangah takin hong zang ziahziah ding hi mawk hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Kha Siangtho le Sia Do muak khawm ziahziah nei guai. Wow, halleluiah, halleluiah. Amen. Thu tomno gen ahih manin nai na en tangtang un. Hai le, hih bangin ah hun pha ka ngah kik manin ah a masa in ah Pasian min ka phat masa a, hih bangin ah thugen khuan hong pia siate zongin, upa makaite zongin ah ken gengen in a ngai om kei le piang het lo a, hih bangin thu ngai tentan ding a tanu tapate hong Topa'n thupha hong pia kim dek ta hen. Hih bang kong suah ciangin ah siapa sam na kang zaw deuh hiam aw a ci zong om dia, moi suah zaw deuh si a ci zong om kha ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh thu nakpi takin hong ngetsak ngel ding hi uh teh ci-in ah lamen ing. Ka khe zang zaw, ka khut zang zaw in ah, ka kam zong tawmdam a hong sawt khak le minute 1 minute 2 kan hi lo ding hi. A cidam hi, nong cihsak nading mah ta in ah. Nakpi tak lungdam mahmah ing, hih bangin ah na hun hong panpih man un ah ka ngal tha zong sa hat zaw takpi in ah, hun khat lai-in sep le bawl lamsap kei zongin ah, tua tak ciang dam lote vehna ahi zongin, zato lum ahi zongin ah, ka hih theih bangbang counseling holimpihna ka neih bek tham loin tun zong ka seppih lawm le gual hih lai-ah hong bultel ding Sia Zam Om in ah, nungin nipi nitakin ah ka thugenna khat uh ah sangpite nong tel in ah, tua Pakpal bang cia la sa nu maw, tua nu in ah kei a ding a hong genpihpih kik e. Aman genpih inteh a cihna tuan kei maw. Den cia man sawh thei ding a lamen pong e maw. Hong telpih mahmah khat, ka nasepna tawh kisai in telpih mahmah khat hi cih tua Sia Zam gen nuam hing. Nong huh nong panpihnate uh hangin ah mi tampi tak nidang a sangin ah tam huh zozaw in ah, ka cih zel mah bangin Chin Pyine Myaukpai hi mai hi. Tua takte Sakai panin ah Makui di ka hih loh hangin ah Gangaw nesat ciangciang. Tua tak ciangin ah Kaliwa lam panin ah Menken Kani Him dong in ah hong muang ngiat uh tun zong hih lai kong pai hangin ah sia ci i pai zawh sawt nai lo amau sia cikteng ciah ding nong ciah hak lai ding ahi mawk em. Cin paipai pana nong ciak lai ding maw ci lai hi mah lai na. Ci bangin ah hong phawk tam mahmah hi. Tua ahih manin nong thungetsakna hong khiam kon la, nong huh nong panpihnate uh zong hong khiam het kon la, tha nong piak tawntung ning uh. Tun zong hih bangin ah kei personal cost ngiatin zong ka na zang a, phone bill ahi zongin, cycle si ahi zongin ah keima mimal nek tawmna leng khat ka zat hun om hi. Tua ahih manin tua hi takin ah galkap ngongtatte hangin ah thuak citan ka thuak a, tua lote ngongtat manin zong thuak cita ka thuak pawlkhat om hi. Hi ta se le Pasian hoih taka hoih lua mahmah in tuni kei hong ding thei hi. Topa deihna om le zong tun lampi ZCA pansanin vakvakin a siaten vahkhuan tua tuni tua lai hun zat ding om na, tua lai hun zat ding om na hong ci zaw sawk pe. Ka lamzang semsem le hong deihsak mawk uh e sia siamahte. Tua in a sawt lo in ah a sangpite chawi in ah, i sanggam Kawlte, Falam, Halkha, Mizo te kiang na leng ah pai phei lai ding. In a kisap le malgawm tawmtawm a Mizo, Falam, Halkha tawh malgawm a gen sawm veve hi. Hih lai siksan vive hi mah hi. Tua ahih manin ah Topa in hong hatsak semsem cih tua pawlpi siate a kipan upa makaite hong huh mimal khat ciat te hangin ah kei ngal zang a sawt nai het lo kum khat cing ta hong pai kik hi pai. Cin zong Pasian deihna om le kha thum ah hong pai nuam hel kai ve, kha thum sap in ah hong pai nuam phial mawk hi. Topa in ah lampi hong honsak ding zong lamen lel ing e. Tua pen ka lungdam kohna hi hen la, a nihna ah Topa kammal gen kei leng Lai Siangtho pute uh ta buang a maw. Mate lian 25 a neu 34 panin ah 40. Mate lian 25 a neu 34 panin ah, Mate lian 25 a neu 34 panin ah simkhawm leng ci, i man pah lel in ci. 34, Mate lian 25 a neu 34 simkhawm ni. Tua ciangin kumpipa in a taklamah a om mite kiangah, ka Pa in thupha a piak mite aw, hong pai ta un. Leitung piancil a kipanin note adingin a kipawlkholsa gamnuam hong luah un. Bang hang hiam cih leh ka gilkial laitakin an hong pia uh a, ka dangtak laitakin tui nong pia uh a, mikhual loin ka om laitakin puan nong guan uh a, ka cinat laitakin nong veh uh a, ka thongkiat laitakin nong hawh uh hi, a ci ding uh hi. Tua ciangin mihoihte in, Topa aw, cikin na gilkial hong mu-in an hong pia a, cikin na dangtak hong mu-in tui hong pia ka hi uh hiam? Cikin puan laitakin hong mu-in zin hong do a, cikin puan nei lo na hih laitakin hong mu-in puan hong guan ka hi uh hiam? Cikin cina na hih laitakin hong mu-in hong veh a, cikin thongkia na hih laitakin hong mu-in hong hawh ka hi uh hiam, a ci ding uh hi. Tua ciangin kumpipa in amaute kiangah, note kiangah hong gen in ah, sanggamte a neu pen khat nangawn na limbawl uh ciangin kei tungah hong bawl na hi uh hi, ci-in a dawng ding hi. Sim i Topa kammal eite tancian Topan thupha pia kim tek ta hen. Tuni hih Lai Siangtho i muh tak ciangin ah, lettui a nasep ding kumpipa tawh a kimu, i kumpipa Jesu tawh kimuh tak ciangin ah, cikin, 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 cikin ci-in ah, gilkial laitakin tui duhin, puan nei loin thong ka kiat laitakin, ci ahi zongin ah, zin nong do, a gen mah bangin ah tuni in ah, siate, upa makaite, pawlpi mite in zin nong dona uh a hangin ah, dam lote, midangte a huh nadinga zin nong do hi uh teh. Tua ahih manin ah, gilkial dangtak a ka om laitakin an nong piak mah bangun, tuni in midangte gilkial dangtak a omte zong Topa in ah cikin, cikin a cici dingin Topan mimal khat ciat a thakin thupha pia tek ta hen. Gilkial dangtak bek tham loin zin hong do ngiat in ah, Jesu mit tawh hong en ngiat in, Jesu lungsim tawh hong mu ngiat in, Jesu i ngaihsut bang ding bangin ah hong ngaihsun in, hih bangin ah midangte khualin, Pu Thang thongah zingciang pai lai ding ci lai. Thongkia sanggamte tampi tak om a, sanggamte i hencip, thonginn sung ahi lo, thopuan sunga nunga kong gen mah bangin a kihencip ahi het lo, a suakta het lo mi tampi tak om hi. Tuate suahtak theih nadingin Topa kammal, mimal i muh le kam tawh tha pia thei hi hang, an vak thei hi hang, tui pia thei hi hang, veh thei hi hang. Na lamdang, Topa Jesu na lamdang a bawl 35 kim lakah seh thum suah seh nih in ah cina damsakna hi mawk hi. Mawk zen a maw? Cina damsakna, damna lamsang sem mawk ahih manin ah tuni in ah Topa na lamdang bawlnate sungah a tamzaw hi in ah cina damsakna hi. Gilkialte vakna hi. Tui duh dangtakte piakna hi. Thongkiate vehna hi. Puan nei lote piakna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa kammal in hong ci tangtang, ci tangtang hi cih tua thu kong honna hi hen la, thukhup nadingin ah la khat hong lawmten hong dingin ka hi zawh, ka pat zawh om lo hangin ah AIDS nasem ka hi a, AI te kiang huhna ka nget hi in ah, a D pen development ei teng in ah nong panpih uh a, a service mate nong sep nong bawlna uh tua nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Hih lai-ah AI te hong huhna tawh mah pang pagih, en pagih ni. Topa nisim hong hah in nuntak nisim hong hah in. Nuntakna lampi ka zui lai, kei le kei kiphawk lo phialin midangte ading hi hen. Khukdin thungetna ka neih ciang midangte ading hi hen. Hih hi Topa, midangte ading hi hen. Hih pen ka nuntak bulpi hi hen. Hu in midang ading nungta ning. Nang bang ka nuntakna ding, nang bang ka nuntakna ding. Ka sep ka bawlnate ah citak thuman hong hisak in. Nang ading ka bawl khempeuh midangte ading hi hen. Ka sepna khempeuh tungtawnin midangte thupha hi hen. Keimah hitena khempeuh kiphumin bei zo in, tha thak lungtang thak tawh nungta in midangte ading hi hen. Kei le kei kiphat nawn loin midang min pha zo hen. Leitung nasep a bei ciangin vantung sepna kipan. Kham lukhu hang nang kong phatin midangte ading hi hen. Kham lukhu sang midangte hang nang kong phat zo ding hi. Hih hi Topa, midangte ading hi hen. Hih pen ka nuntak bulpi hi hen. Hu in midang ading nungta ning. Nang bang ka nuntakna ding, nang bang ka nuntakna ding. Lungdam hi le. Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Speed tua ding yau sang. Lungdam mah ngei, Sia Do hun tomno sungin ah mah tawh. Ina tampi gen khe man eh, man ah nakpi tak lungdam. I siapa pen i vekpi in thei kim ciat hang maw. Ina amah pen i mission sia i kizoppihte lakah zong khat hi ina, i bulletin kal simin hong suak pen en leu cin ah, a tua, a thei lote na maw, tua thungetna khawk ah mission siate i koihna Sia Tual Do ci a i koih pen hi ina, thu ngetna zong i phawk tawntung. I siapa hi ina, Topa ina cidamna, khansauna, thahatna hong piaksak ina, midangte adin ka nuntakna hi hen ci ina, eite huhna tawh la a kiphuakna mah bangin a lamal pen ama sung pan hi ngiat a maw. Tua ahih manin ah midangte adingin a nuntakna tampi, a hun tampi kizang khin a, tu ina a hun neih lai a nuntakna Topa ina midangte adin ah Topa in tai tampi a tai zo lai din, i siapa Topa in khangnona, thahatna, ama ompihna ngahsak ngiat ta hen. Ina i theihsa mah bangin ah mite khoih nop loh, mite i ki ahi phial zongin, mite lipkhap mah tawh AIDS, HIV i cihte, a manna kem ina zatui zaha a kipan, inn a om ding, innkuanpihte san zawh lohte nangawn zong inn ah na omsakin, an khawng na vak ina mah tawh zatui ding gelsak ina, ci a kipan ahi zongin ah, na van ahih manin ah nakpi takin ah i minam sungah hih bang sia i mipihte ahi zongin ah natna nei a tuamtuam nuntakna a nei mite a hehpih itna lainatna a nei ngiat sia i neih khak pen nakpi tak hampha ngiat hi hang. Mite a huh zo semsem dingin Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu in ah Sia Zam mah tawh hi in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni in ah eite laizang nang sem in Kha Siangtho Topa hun pia in ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Lai Siangtho simna nei ma in ah pawlkhat hong soi masa tong maw. Hih takah bel namkim song uh cin. Kei bel Saizang mi hi in ah a dangte Zang pau hi. Tedim pau le Teizang pau koi deih zaw nei va le no. Teizang pau deih zaw maw. Hei, hei, kinga. Saizang khuapi panin ah kikhangkhia in ah, Cimnuai Saizang pan kikhangkhia in ah, Suangphei ah, Suangphei pan luang in ah, Saipi mual ah Lingthuk ah, India tawh nesat ah kiteng hi. Paihte pau zong kingah maw? India pau zong kingah lele. A yang kuaman, Kawlpi hawng ah, Teizang hi napi in ah, Tedim pau hawng a soite siam lo e. A zat ah pawlkhat om zel. Tedim napi in Teizang pau a zang mi om liang o. Lai Siangtho bul kikhen khia ta maw tun. A yang ciamnuih tawh kibang in tute pawl pen soi dah tawng in ah. I hun om sawh hang in ah. Zan nitak thungetna tawh ka na ki-ap leh tuzan Topa in hong hopih in ah na pawlpi ding mun uh hong lak hi. Halleluiah. Ai tawh hong lak hiam cih leh hih pawlpi ka lungngaih tak ciangin ah kei zing in ah Pasian thupha pawlpi hi. Ka soi nopna ah Topa in ah hih pawlpi a zang mu hiam cih leh no na kitheih loh hang Topa in ah Mangmuhna pawlpi sarihte sungah kua pakta pen ahi ta? Pasian in Efesa pawlpi pakta pen hi. A khatna pia hi. Ahi hangin amaute in ah itna Pasian nei in ah itna tawh zin la leng do hat ahih man Topa lungkim pen hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Zin la leng do hatte ZCA pawlpite hi ta uh ci. Halleluiah. Gospel haute zong hi ta uh ci. Pasian hehpihna tawh kham lamah, Lingthuk ah AG pawlpi na phot in ah 82 kumin ding in ah kum khat in AG pawlpi tha laitak hi in ah mi 20, 30 gospel hong pai lel. Ko la khot ah pawlpi la kicing lo, mi la kicing lo ahi hang Pasian hehpihna tawh kum khat in zin 32 bang hong tung thei gospel. Hat lai hi in ah i neihsa la kicing lo, pawlpi la i mah tuan lo ahi hang Topa tungah thu ngen, Topa in a hun zui ah hong sik in ah an kinekpih zo den ahi ve. Ui ngawh hun om, vok ngawh hun om. Tu banga haksatpi a vai ka na hawm uh tak ciangin ah Topa in pawlpi hong pia in ah hong it in ah thupha hong pia in vangliatna zong hong pia. Kha Siangtho bek pia lo vangliatna zong hong pia. Kha nasepna khauh pai mahmah in ah Malkual ah a khang lian masa pen hi ung. Ahi zongin i omna i mun uh mual a om nawn lo tak ciangin ah, Topa ompihna zong a bei hi lo napi in ah ai cing a, i thanemna zong om, haksatna zong om in ah Topa in hong taisan lo tuni dong thupha hong pia in note maitang ah teci hong pang thin lungdam ko thin Topa minthang ta hen. ZCA pawlpite pen ka lungdamna, ka tate a neu pen bek ko tawh omkhawm in a dang teng a upa pen US pai khin in ah hih lai mah pan hi in a dang teng, nga teng pen hiah om khin a Melody Vungboih makaihna tawh hiah om khin in ah amah pen tun Pasian thupha hi maw? Pasian thupha a soi ang e. A vek un a piangthak, a piangthak uh zong tel tuan hong ahi ang. Pasian hehpihna tawh Pasian thupha hong pia in no pawlpi tawh na sem in na vaihawm khawm in ah kei zong tuni in ah, Pasian thupha ka ngah lo hong pi hamphatna ngah kha hi ing e. Topa minthang ta hen. Shalom. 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 Topan ama nopna, ama thupha tawh hong thuk kik lai ta hen. Pale lungdam hang kiphat tawng, kiphatna om khat hong phat lai ding tawng ei. Kong mu dan maw? Kong mu dan sai lai ding tawng ei. Hih Mali pen kei zong kong tun sang hoih zaw ta e. Sum zong hau zaw. Ka mel zong hoih zaw. Nungakte nong ip lah khau nyaw kei. Kum 64 a phata kai maw? Kuamah mitkhial seseu maw? Topa thupha i soi nopna hi ei, Pasian hong piak thupha hi ei. Khuahun hoih inah a ni a ni in kikhel dandan song e. No a omsate zong na sia le hoih thei le. Na mel uh a sia khat zong om lo. Cingo thei, hoih thei, na maitang to, vantung mi mel a ken ka mittang tawh mu hing, Topa min sang ta hen. Hei, hoih kisa lo na met o vo. Hoih na kisa ko le zong sawt kha ni hi lo tu inah. Kum 80 le 75 le 80 kikal sung teng bek hi i siat le zong. A yang a tawntunga, a hoih tawntung inga, puankhui lo silh inga, a tawntunga Pasian kumpi ngam sung om inga, Pasian a theisa ih man mi hamphate hi hang. Leitungah mihing sem poh pen Pau hun sungin, thukham hun sungin a piang tawmsan lo hi. Topa Jesu hun pan AD kum 2000 panin BC hun sungah mi a zah piangin om nawn lo simang khin. Topa Jesu hun pana a piang, AD hun a Topa Jesu hun a piang pen tu laitakinah tawmsan nawn lo hinah, a hingsa zian pen tawm nawn lo hi. Tua le a sisa zian soi vet lo, a sisate soi vet lo, a hing zong kitawm nawn lo nah, kipilsak, leitung kipilsak, kiliansak. Hunsia, hunsiate a hunsia deuh, a hun a pai ngiang pai. Hunsia lo mi sia hi vaw. No i laitak bang nuamsa mah, hampha mahmah, kei bang Zangkong pan kong lenkhiat ciangah ka lungsim zang pai denden e. Kawlngamah i om lai sungteng kumpiten koila thusia bawl zel hiam, koila bom tang hiam, mi a zah si hiam, ka len ki-en den. Phone line kingah lo lai, i heh suak mahmah. Sangna uai mahmah Kawlngam bel maw. Ei thuneihna la om kha lo ahih cianga tu bang lah tak kibuai hi. Sun tawh zan tawh lungnop om ngei lo. Hi taka bel suakta lei no. Suakta in suna tawmna semin zana i mu khol lo in nai khat nai nih hong hak hih thiat no pangteng uh sem ulu le vak. Ko Kawlngamah nai 6 le nai 6 kikal curfew lian ahih cianga kuamah kivak ngam lo. Inah haksa takah a kiom veve hi. Hih laitakah pen hamphatna suakta lei no tu le sun le zan kibanga zang suak lel na hih uh cianga na theih loh kal uh a thupha ngah mi hampha na hih lam uh kiphawk un. Tua ahih man ZCA pawlpite bel naupang lo hi uh cih. Pasian hong ompihna na muh lawng ken mu ing. Emmanuel Pasian hitak hong ompih a gospel hong puak ziahziah hi. Zin na do ziahziah manun pawlpi ah thupha ngah ung cina pawlpi in kibehlap ing a pawlpi in khangto lai hi cih a tomin phatna nei hi ngei. Topan minthang ta hen o. Ka ci takpi ahi maw? Na upo le na en vo. Pawlpi khang lian lai ing, piangthak mi kibehlap lai ing, ngupngah mi kibehlap ing, Pasian hong lamto lai ing hi. Tu laitak bang bel na biakinn uh hawm thawhsak ing inah, ahi zong Pasian a hun zuyang pia le ding hi. Thu ngen to leng Pasian hong lamto lai hi cih lametna tawh a kipulak ngam hi hang ei. Tua le tuni inah ka ngaihsut takteh kong pai ngei loh napi, nang uh kong kha hong ka seih lohpi, na uh mun le ngam ka seih lohpi, ka vei khat muhna ahih ciang kei buai mahmah e. Pau la sei lo. Dai le ning bek zong naute nong hilh ta tawm. Khalau mek bek zong hilh ta tawm kul. Mun dangah pai ngei lo ciangah ei Kawlpi te tiang hong, Zangkong te tiang hong bekin tong le lam na kikhai e. No khuapi sungah nuamtakah USA hong kul nawn lo a, i takah ta innsang pi tungah kah ziahziah. Ei hong pai tawng tu leng ahi na, ai-a na kat bek uh zong en buai khop phapai e. Nal li ka hong zang siau leng suk tuak to ka kibuai ngel tak e. A kikol ta ngi song ai ve. Tui song inah tu bang muna le Khristian ngam hi lo pi a. Ei Khristiante ngam hi lo pi a, hizah Zomite i om theih bang pen Ei sang i lawmte itna nei zaw ahih man ahi ve. Ahi a, i omna mun thei in kisam mahmah e. Tua i tak cianga mi nuntak zia le mi omzia ena kidawm ing, pilvang ing, Khristian hihna pen lamsang ing a, Topan mimal kim thupha pia ta hen. Pai le, kiphapat tawng tu yang tam lei tawng, tua teng sim lei, Lai Siangtho a lut dih tawng ei. Ka ngaihsut te ka soi ing lian pen, bang khat om ina, Sia Tuah, Sia Do, hong pai ina, hong soi ina ka lungdam ei. Amah zong, aman soi lo vang, keu pu tung meiset dih tawng ei. A nu pen, ka theih ngei lo vang Phaileng ah, ko behte hi ina. Ka tute uh ai ve mah. Ko pu tung kituah khai ung e tunin. Pu tute hi zong ung e. Kawlpi ah zong niangtui se a kikum khawm zel e. Ki-it mahmah, kingai mahmah, niangtui dawn khawm zel. Vei khat le kitei, vei khat le tha kipia zel. Tu bangah na kisuah khai ung e, amah pen nasep lianpi neina, mi haksate ngah itna tawh Pasian na sem hi a, Pasian a it mite a it hi. A nasepna naupang lo hi, kei zong thukimpih ing, ka panpih zawh loh hang, Topan amah ing thupha maban hong piaksak lai ta hen. Tua teng hon thak phot dih tawng le, vei thum bang ta maw. Dan ciang hong kipan leng tawp thei zel lo leng maw. Hale, tu taktak i soi ing ciang i lungdam phot lo piang sei lo ve. Kei zong maitai ing, no zong maitai ing, ngum nging ua kam sei pen kei a zang sei lo pawl kai ve. Pasian thupha i ngah pen tel leng lungdam huai lei, thangah huai lei. Lam huai lei, lian huai lei, phat huai lei, pahtawi huai lei hi ven. Tute pawl dan ciangin ah, a tawpna lamah sei tawngin ah, tu masa. Koi, i Lai Siangtho sim dih tawng ei. I sim masak in ah, Timote masa, a lian 2 a no 4. I theihsa zong te Lai Siangtho bel i no tua sim to in, i lot ngah zong tam e, i tel, ai cing e, i theihsa zong tam e, i tel tam khol lo veve zong e. Kitel khol lo veve zong ai ciang a. Soi, soi, soi mah kul e. Soi leh zel, soi leh zel ing mah ning lo soi leh zel ing. Tui song ai ciangin ah, Timote masa a lian 2 a no 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman thutak telin a zuih ding uh Pasian deihna ahi hi. Ka Lai Siangtho sim ka lunghihmawh sim leh nang uh zat tawh na kituak bilbel in phadawm e. Lai Siangtho kibang lo tampi a hang sansiat nang om lo ve. Lai Siangtho khenteh a sia ngaihsun a khen khat zong om lo. Kivui pha na soisiat nam lo, a khen sem po ina, a hoih nga khe thi cia kei bang a sang ziau hi Topa thupha maw. Siatna om lo ina a sang ziau hi. A kibat to lo, a kibat lo na tel kul le le. Vui phan kul se lo. En khen se het lo te maw. Hi lo ya maw to. Kei bang milna phet lo kai ve. Mi khetsa pen lungkim taka zat ziauziau a sawm le le. I Lai Siangtho simna na sei lau ia. Hong pulak dih sing vale kuan sei ne ua. Timote masa a lian 4 a neu 10 le maw. 4 maw. Tua bek zong tel kul e. Pasian in mi sempoh ingin ah hong piak letsong pen gupkhiatna hi cih a telin Topan thupha pia ta hen. Tua teng i Lai Siangtho simna masa hi na. A nihna ah Thuhilhsia, Thuhilhna a lian 12, a no 13 pan 14. Na en tek dih vo Lai Siangtho bu tawiten. Simkhop ngeingai zong kul le ve, nawngkai kem an sim zo tong ei. Zekaisak maw taw. Kisiasakna tawh kibang zekaisak ei. A soi lehna tawm puah nuam zaw ei ciang kem an sim zo tong ei. Thuhilhna a lian 12, no 13, 14. Mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in Pasian zahtakna le a thupiaknate manna ahi hi. Mihing hong kipiansakna thubulpi pen in Pasian zahtakna le a thupiaknate manna ahi, man nang ahi hi. Manna zong hi, man nang ahi zong hi. A kammal sungah 14na ah simsuk lai dih tang hi, 13 hi tua, 14na ah. A pha hi ta leh, a sia hi ta leh, a sim thamin i hih simte nangawn i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi. Hih kammalte nih pen a kikhel thei het lo ding thupiak ahi hi, ci-in ah behlap suk hang ei. Lai Siangtho sung lian ahi lo hang maw? Hih thute nih pen a hun tung dektak tung nai lo deuh bek hi, ci deuh ei. A hun tung dawn liktak, Teizang pan maw? Tung dawn liktak. A hun tung dawn liktak in ah a tung nai lo deuh bek hi se ve. Hih pen ai ci ing a, hoihtakin ngaihsun khawm pha leng. Khat behlap lai tawh Late a 145 a no 9 sungah, leitung panin vantung a san mahmah bangin Pasian hong itna pen thukin sangin lianin zai mahmah hi. Tua teng ngawm suk khawm tawng ei. A yang na cimtak a sawtpi in soisa mo tawng. Nai lang sawt lo in zawh sawm tawng maw? Thungetna nei phot tawng, kia phot tawng ei. Topa, na itnate, na hehpihna, nong piak thuphate tuni-in ah ka simkhiatsa uh na kammalte tungtawnin keimah na tapa zangin na tate, aw Topa, tha hong pia in hong dimin Kha Siangtho ka kisap lam uh leh, aw Topa, nangmah tawh kizoping, nangmah sungah lungmuang taka ka om ung mipi nuntakna sung leh nangmah nasem na tate tungah a lamdangin ka kam le ka muk pan pulak khia inla, nangmah a zang uh hi inla, kei na vanzat hi in, na thuphate tawh na tate lungdam kipakin khamuangin ka ciah theih nang uh thupha hong piak in na vanglian khut sungah Jesu min tawh ki-apin thu kong ngen hi, vanglian Pa Pasian. Amen. Ka aw kiza buang maw tawh? Ka aw bel tek nai sam uh maw? Kei Pasian thu ka soi ciang a vik ziahziah, a pau ziahziah nuam pawl mah hi na. Dam kholkhol a pau cihte pawl lo. A yang, dan ciangte ciang pang leng na lungkham mahmah na om kha thei mai tak maw? Pasian hehpihna tawh kei bel, a ci, Pasian in a khauh pai kisa lel e. Pasian hehpihna tawh vantung ngam kisai buai nawn lo. Dawimangpa zong ka mitmuh a kido khinsa. Zogam dawi tawh zong kido, Zanggam dawi tawh kido. Satan bangin ah thaltang tong kap. Ngilpi hong kha siluang thaltang kifut viuveu a hang Pasian vangliatna in zo ahih tak cianga potkhia in ah si zong bei, ama zong dam na bek lo. Suakta. Halleluiah. Tu bang hong a sin phekphek hi na, tu khit ciangah Satan pilmawan, Satan ngian kawipi teng tawh a vevelna teng tawh Topa in hong theisak in ah hong musak hi. Pasian hong zat laitak bel hong zang. Ahi zong tu ciang hong taisan hi lo in ah, seping bawling a om leh hong kipulak leu cin, Pasian kammal le a vangliatna tawh thu ngen leng Topa in hong damsak hi. Kei lau lo hing. Kong cih bangin Pasian kammal na upna ko leh, kei a ngen hi leh a sem ing Pasian in, a yang Pasian a sepsa tungtawn hong taisan lo hong sem ing hi, cih pen kei a lau lo hing. Topa minthang ta hen. Tun hi takah, Mali bang pan zong lametna vive tawh a nungta hi ve. No zong lamen, kei zong lamen, kideihsak hi ve. A yang Pasian in ah hih ciang i tun theih nang kei bang zong pen hong pai ngei lo ka hih cianga ka lungbuai mahmah e. Buai mahmah in ah a pai ngei lo pen a pai thei lo. Mali vanleng tawh pang kik le zong tampi om, a zia tak pan ah hong pai thei lo zong tampi om. Pasian kiangah thu ngen in ah, Topa, hoih na sak leh hong mazangsak in, ka lampi hong honsak in, nang hong ap ing hi ziau kei pen. Si ing man ing launate pawl kisai lo. Ka pai ing leh ka lampi hong honsak in, thu nawngkai omsak ko in, dam lo omsak ko in, buaina omsak ko in ci-in ah, i ap in ah, kong paikhia taktakte ka lampi hong kihong denden, buaina om lo hong tung thei ing, Topa minthang ta hen. Pasian hong ompihna kisam hi hang, telkul hi cih pen a soi nuam hi ing ei. Pasian hong ompih pong launa om lo hi vaw. A kua dawimangpa zong bang ai zong bang hong pai le zong Pasian tungah ap leng Pasian tavuan ci tak a na sem hi, Topa minthang ta hen. Topa hoih dan pen na sem mahmah hi. Tua ahih manin ah, hiah i Lai Siangtho sungah i et tak ciang mihing sem poh ing in ah, en Pasian thu pen gupkhiatna pen toi lak lei ve. Gupkhiatna bukim Topa in hong pia in ah, en a kim khat hong la niang nuang sa, a kim khat hong deih le pa san zawh lo pa man ei sei ve. Tu pen kua sum, amah sum hi lo. Amah hong piak teng pek hi in, en a vek a i san suk ziau le i hampha ziau le. Lai sa tak ai ta, gupna bukim hong pia zo a Pasian ti. Zawnna hauhna te pawl bek pulak in ai hang. Gupna bukim i cih pen Jesu hong gupkhiatna i ngah takte i hamphat dan pen Galati Lai Siangtho sungah thukha mamsiatna pan honkhia hi. Natna pan honkhia, zawnna pan honkhia hi. Lungkhamna pan honkhia, zetna pan honkhia hi. Nausuak ngimna pan honkhia hi. Mangsia sung pan honkhia hi. Ken Topa min tawh ka sin ngingei sa hi. Tu bangah a buai nam kha ko leh na buai nawn un. Mang siam le zong thu na ngen uh lan, mang ahih mah bang Jesu min ka phiat hi ti le uh tin, a mai mang hi. Topa min thang ta hen. Hihte pawl van ngik thei mahmah e. Ei Pasian thu, Pasian vangliatna, Jesu gualzawhna tel lo i tak cianga ei le van ngik kimun ngim uh e. Kisai lo, ngimna om lo. Jesu sungah i nuntak a Pasian hong ompihna tel nak le i pulak popo Topan a honkhia lianlian le le. Tua ahih manin ah, hih lai mun santakah gupkhiatna i ngah theih nang pen tamsoi leng tamsoi sei, tomsoi tomsoi sei na. Gupkhiatna man taktak ngah nangin ei tawm Lai Siangtho i theih hongte kipilsak in ah, sang va kahto in pawlkhat, Kawlzang bang pan ka seih tampi om e. A min bel soi dah tawng e. Lai Siangtho sang kah BD, BTh hi zo, M.Div zo, BD zo, MTh hi zo. PhD te bel zu kham om liang sa maw in phadawp ni lo sa mina. A nuai a teng bel a buai tam mahmah e. A mawk buai lo. Pasian na sep samte zetna pai te tu zetna zo lo ina. Tu nang la a Lamka la zu kham a lum tam mahmah e. Kei bang itna tawh ka teih bel tam e. In tua panga, ai cing ia a mulkim hoih mahmah hi na, Pasian hehpihna tawh lawmte pawlkhat Pasian nasem hong bang bel kham lam hong pan zong, zang lam hong pan zong, lampi ah zukham a lum hong tam mahmah hi na. Ken Pasian itna tawh it in ah, nang kilawm kisa maw, hih bangin a om malang tho pai ka cih bang pen tampi om e. Ahi hang amau Pasian i piaksa gupkhiatna nei ahih cianga, zetna lel hun amang a thawh tawh hun Pasian kammal in ah, ka mite a puk hangin sagih vei 70 ka phong kik ding hi ci. Halleluiah. Pawlkhat pen Pasian thu um in ngina zo lo, ngina zo lo, Pasian ing a kipiak a Kha Siangtho a thawh tawh takte deihtaka zang zel ahi ve. Tuangte en tel zo lo hiang. A yang tu tiang dong nangawn Pasian kei hong telsak in ken telsiam ing, Topa minthang ta hen. Huai le gupkhiatna ngah ing in ah Pasian hong sam hi song aite gupkhiatna ngah nangin gupkhiatna mantak i ngah nang kul hi. Gupkhiatna mantak ngah ngial lo pen kuamah deihsak lo hi. Na mel uh hoih thei mahmah, vantungmi mel pua khinta, a yang gupkhiatna ngah lo kitel lo na om kha kong patau pen ngei. Nang uh bek zong lo, ka tate zong hi a om, Pasian thu deih banga hopih man lo. A yang ka tate zong kisam tampi om tawh, ahi zongin a kibangin tunin hong pulak nuam ing, ka tate no zong, a kuamah peuh no zong, gupna ngah lo na om kha kong patau ka hih manin ah, hih thu hangin ah gupkhiatna kicingtakin Topa'n hong piak hi. Tuni-in ah lungngai pha dih un cih pen a pulak nuam hi ing ei. Matsuak ka lak hi-in ah laisim hong simsuk zangzang lel tawh ngei, hoihtak na ngai mai vo maw? Tua hi ciangah kei ka lungsim a hat pha lo-in ah mangngilh papaih sei ta in ah. Tua hi ciah lai-ah matsuak a suk in ah thu ngen kawm Topa ka soi ing teng pian cia Topa hong piak banga matsuak a suk in ah tu teng laisim tawh kibang hong ci nuam tawh ti nong ci uh zong pha maw, a ngingkhiang hoih nak le pha zo lel. A ngingkhiang man nak le tu pen a manpha lel ci tawh maw? Mihing hong kipiansakna thubulpi pen in ah khatna Pasian zahtakna. Zahtakna sungah ai teng om hiam cih leh upna, itna maw? Upna, itna, ai cing a thumanna, thuakzawhna, tu zahtakna sungah Jesu bylaw, Jesu doctrine hong om ei. Pasian zahtakna sungah ei ut bangah om lo, Pasian hong thupiak bangah nuntakna. Sem a tih le sem, ne tih le ne, pai a tih le pai, dawn a tih le dawn. Pasian ukna sungah nuntakna a pen Thumanna pen zahtakna hi-in ah, tua zahtakna sungah upna, itna, sepkhiatna, thuakzawh hatna, mawhmaisakna, thupha piakna a vek a om hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua teng soi ziauziau mai tawh ka soi nop ciat thu mong phai ciangin ah, zahtakna sungah itna bukim mah na om hi ci-in. Tua ciangin ah, thumanna, thumanna cih bang bel, kei bang bel ka lauthawng dante ciang pangpak leng, Pasian in 84, 90 kum na ciang khauh tak a zat hi napi a, Kawlzang ka tunsuk cianga Pasian hong phawk nawn lo sak hai. Pasian hong piak vangliatna deih banga sem zo lo, kipia zo lo ka hih cianga, kei ngah suta bel ci le sa ah, Kawlpi te ciang hong ah mipil zong na tam, thu um zong ei sa sang zong na tam. A tu thu lungngai taka ka om hi le kei ka nasep a sem lo pi na hi miau. Topa hong piak pen ka sep in pen sem lo kha om. A zong a tawpna ciangin ah, Topa nong piaksa vangliatna om hi lo hiam? Thungente nong, thungente thusuakte hong ngensak leng mi thum bangin ah, nang na nasep in sem lo ciang nong Pasian hong zah seng hi a lawm hong ci e. Hong tai ngawp uh, hong tei ngawp uh. Hong tei ngawp uh in ah, aw hi song mawt. Ken bel Pasian hong zang nawn lo tawh a ci a lungkham e. A zang ka sep loh man hi in ah, ka sepna pua Topa hong zang le in ah, hiah sangah, sangpite pawlpi ah zong ta ci pang khin in ah, Pasian hong zang in ah, melsit zong hiah om zong om tawng in ah, dawi vei a sungah dawi lut te hong nung Topa hong hawlkhiasak in ah, lamdang takin vanglian tanna hong semsak hi, Topa minthang ta hen. Tua ciangin ah, naupaite zong, naupaite zong ka thungetsak a ngah kha teng pen a sia om lo hi. Haksatna om lo hi. Halleluiah. Naupai zong na om uh a na lunghimawh pen hong pai lel un, thungetsak hi. I mah ci lo hi, tavuan khan, amah khan ngam lel ing ei. Tu zong Pasian hong piak thupha mah hi. Tua ciang tua i soi mangsiate hong, koi hongte zong Jesu gualzawhna a tel taktak leng lau nang khat zong om lo, lunghimawh nang om lo, i maban sem po ei hi lo in Pasian ei veng makai. Na pawlpi uh khanto nang na ut uh leh tua thu masa kong phatna teng pen a man mah hi aw, na hanciam lai uh. Na khe na to uh, zin do na hahkat uh. Kawlpi bang pan ka zak ciang USA hong, koi mah poh ngamdang pasate hong pai tak cianga kining mahmah ta thiau mel za kai ve. Ka za khang, Pasian min tawh na piakkhia nak leh na thupha uh hi, pawlpi thupha hi. Pasian thu tel lote kampau hi, tute pawl hong up kul lo hi. Na vawh bangin na at ing hi, thupha na vawh leh thupha na at ing hi. Thuman na vawh leh thuman na at ing hi. I vawh bangah i at takteh, i thaman hong pia pa in ah, i thaman hong piak hiam dan ciangin a ban a sim suk leng. Zahtakna sungah upna, itna, muanna, thumanna, sepkhiatna le maisakna, thuakzawhna, thupha piakna, hih teng pen Kha Siangtho tawh kidimna na hi nginge. A lam a diangte bek Kha Siangtho kidim hi lo. I nuntakpihna sungah hih bangah i nuntakpih leh Jesu tawh kibatna dongah thupha i ngah nang na hi kiukiau ngei nguai. Tua ahih manin ah hihte pen a theisiam a, a zuisiam a, a zangsiam in Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua teng lawmpi khat a zo hiang ei. Tua leh, Thuhilhsia 12, 13, 14 ah, tua Thuhilhsia sungah thukhenna tawh kisai, thukhenna tawh kisai pen, hih tengah soisuk ziau tawh ngai, thukhenna tawh kisai Pasian in, Pasian um taktak maw, um taktak lo ci. Hih pen um taktak lo. Pasian Lai Siangtho um a tih leh um taktakte bek a soi e. Um menmen, um maimai, sanmual teng tapi lo bek hi lo e. Lai Siangtho sungah a um mite tungah hih na lamdang piang ding hi. Marku a lian 16, 16, 17na na soi hi. Pasian piak Roma sungah, Tapa in hong suahtaksak leh suaktate taktak na hi uh hi. Tuangte simkha ngei ta uh tih. Piangthak kician taktak, a tai thei lo vantung ngam, hong pai ma-in vantung gam i mu ding hi. Mate sung, vantung gam in note sungah a om hi. Halleluiah. Vantung gam in note sungah a om hi. Kha Siangtho na sungah a om leh vantung gam patah huai nawn lo hi. A om tel loin kei bang kum tampi om kha ka hih man buai mahmah hi. Ahi zongin a om ka tel tak ciang bel launa bei, lunghih nawhmuan a piang thu teng Jesu vangliatna tawh na hong semsak ziahziah Topa minthang ta hen. A kisap taktak pen mihing khat ah i pian nak leh kisap pen Kha Siangtho hi ta. Thukham zong hi masa lo. La sungah i tel mel het loh, nidang tam, tapidaw tampi tak i tel mel het loh thu pen a hiam cih leh, thukham upna tawh American Mission Baptist in ah ABM Kawlngam ci-in ah hong puak uh hi. Thukham upna tawh hong puak uh hi. A langtu pen 1913 kum hi ta, a kum za val mah pai khin ta. Thukham upna tawh hong kipuak masa. A yang tun ciang hehpihna upna telsa in pan, Sia Thang Khan Thawn tawh hong kipei takteh, nginat tawh nginat lo tawh, hoih lo tawh hoih lo tawh, deihtak a Pasian hong kipiak takteh, thu hong kalhkhia in ah tampi tak hehpihna upna tawh tampi tak gualzawhna kingah e. Topa minthang ta hen. Khualam ah zong hong pai ngei in ah a kilit zadan hi ung e. Pasian hehpihna tawh kideihsak le kisa kilit zadan e ka nih uh a. Amah zong Kawlpi hong zong kimu zel in ah, ai ci Pasian nasem a i zat mahmah hi in ah, a nginat lo sa mang Pasian a zat vangte lah khauh zat mahmah zel hi zia, Sia Thawn zong a lamdangpi khat hi. Amaute pawl lai khat om e, mi pali panga bang om ahi ve. Kei bang kei kiangah gospel hong pai a ka theih lian pen amau Sia Thawn lai bang panga bang om. Vui phat nang lah om si, phat nang lah om si, lamdang mahmah e. Kua tel zawh pak ngei lo. A yang ken Pasian hehpihna tawh telsiam mahmah ing, a lamdang hi loin mu ing. Topa minthang ta hen. Hia takah hehpihna hun hong bei ni takteh Pasian in thusinna hong pia ing a, thusinna hong tuaksak ing ahih manin ah khatna, Pasian um taktak maw, um taktak lo? Ken nang uh thu hong khen lo hing, no le no kingaihsun un. Tuni-in a hun lapin a kipulak hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Kisit pha vong uh ai, Pasian hehpihna. Kei Kha Siangtho ka neih, ka theihna pen pianthakna sa maw, ka piakkhiatna pianthakna sa maw, ka pil ka siamna, ka nasep theihna pianthakna sa maw cih pen tu pen hong kizang thei masa lo ung a. A kizang thei ngai leh Tapa in suahtakna hong piak leh, Tapa in suahtaksak leh suaktate taktak na hi uh. Jesu piak bek a kimang thei ngei hi hun ciangin ah, a hun om lai-in kingkhawh ding hiang. Pasian thu um loin, piangthak loin, dawimangpa pawl in kuamah hong phal lo hi. Hih leitung pen Pasian ka samsiatsa leitang ci-in ah, thupha hong pia, hong gum, namkim tang gum khen a pia nuamsa ing a, nungta napi dawimangpa in hong hazat mahmah ahih ciangin, a ut banga ngian kawi tawh na kawi tawh sem in ah, no na sei lo hang, pawlpi kem pastor-te hong bang thu na ngetsak uh hi a nguai. Thungetna kisam mahmah hi. Sia Kam Hau bang na nuai-a kipat lai-a ni thum sung si hi aw. Ni thum sung si in ah a teci panna laibu a pancik khat tun nang bawl len ah, a pancik khat ka sim in dal nga lai hong hi khat hi in ah. Ni thum sung si in ah a sih tak ciangin, a pawlpi mite in it lei. A pawlpi mite amah tung bek kingaite, pawlpi makai ahih ciangin a hing mah hi. Ni thum sung a site a pawlpi mite in kam tuam ta sa lanla ta luang kim a thu ngen dih ta kap, ni thum sung kap a thu ngen uh in ah, amah Pasian kiang tung khin a kha pen. Tak pan a Pasian in ah, na mite in hong it lei in ah ka ta aw, kal le in ci. Aman a luang pen a muh ciangin ban na tang luang, ban la luang bang a mu lel e. A taksa luang pen a kha om nawn lo ciangin a kha vantung a kah. Tua teci panna ka muh ciangin, kei zong, aw, a lamdang mai, a hi thei mai ve ci. Kei zong Topa vantung gam ai bang hi a ngial hiam ci a thu ngen a ka ki-ap leh zan khat Topa in hong musak takpi e. Hong musak in ah, hiah ka vei lamah puankang silh khat, hiah ka tak lamah puankang silh khat hong len tohpih. Leitung pen khua zi ngai ve. A kim khat a omte al piupeu. Hong len tohpih la tute khua vak peupau. Kibang lo. Tutak pana, mi nih hong len tohpih in van kim lai ka tun toh tak uh teh tawlpi khat len tohpih in, dat li ka bang hong len tohpih in, hai het lo e. Van kim lai pana hong daksak in ah, khawl dih aw ci, khawl phot in ah, hong khawlpih in, "Zia na mu hia?" ci. Ka ngal pek vua. A tang lei lai khat om na om e. A tang lei na khat om na, zia na mu hia ci mu mai. A hin no ma ci. A zia lai lo nia kham khuapi kici ci ka ci le. Hi ma e man mai sei ma te ci na. I pai nang zia lai hi ci. Tua le, amau tak pan leng tu na, ong len phei pi na. A phei a leng in, leng phei na. A kong mai lian ang koih e, zia kong lutna lian ang koih na. Ite dak 9 9 ve. Dak 9 9 in a chairman kikhawm in na kisawi uh ina. Tu kikhawm in na kisawi tak cianga kei zong ngak dan veve. Chairman pa na ila phatna la sa na om uh ina. A biakinn sung pen siangtho tita siangtho hi ong tawh teng bang hi lo. Fim kei lo kilang setset inga siangtho le. Mi pen khung zihziah, puanpak silh a lang le langah hi bangmah khung zihziah, numei pasal om nawn lo. Tulaitakah siang lim le, sian dihtaka siang, vak dihtaka vak. Chairman in pan hong muh ciang, i ciang samin hong tum, hong tum, nang kong ngak uh hi a cina. Tutak pana kei zong sih le sih hin len hi mai lo maw ka tup ai lau nang ka cin kei zong lut phei zeuzeu lel. Hia pulpit mai ka tun ciang chairman pan ziah khong o ci. Tawm khong in thu ngen ki-ap. Tu khit teh tun nang tung nai ciang la na deih om hiam cin om mah. A hiam na deih tel in ci kei zong, ka la deih pen zong tel fuh kisa veng aw, Pasian hong makaih nai tawh. Tu inn sung pana Pasian phata a om ziahziah pen la ka tel pen. Tu ZBC labupi 421. Vantung inn sungah i lawmten la sa hi. A um ta ding ci. Tu la vantung inn sungah i lawmten la sa hi ci tel in a tu sa in a. Bul thum hong telsak in bul thum a sa in tu khit teh kikhop kipat e. A kikhop sung teng kei zong om in nuamsa mahmah i mahmah tawh teng bang hi lo. Tulaitak pana, a kikhawm kim lai-a ka lupna tung pan khang lo lian leitung na hi hei uh e. Lamdang veve tak hi. Tua ciangin ah teci khat hong pang lai dih tong ei. In cia vantung gam in note sung gam in cih zah dong a kitel huai a lamdang veve khat tulai angin ah. Ka khua uah ka khangualpi uh keu tungah deuh numei khat sang kahkhawm tui mia kahkhawm inah, amah bel hi hi thiat inah dik maman Cingsuan banin a min. Nungak inah tan 10 a kah laitak ka khuapihte uh ngalkap pension, san thum pension khat hong kan tungah zuthawl a piak uh hi inah, a san uh hi inah, tulaitaka dam lo inah, a singah om khuazanga kiompih inah. Amah pen, a ciah natna na sitai cianga ngilpengna hi inah. Natna na sitai ciang nguh bek a om inah, sawtsuak lei ta ciah khan zo nawn lo, a si ing lamet bek a, si ing sihsa bek a om, khuazang kiompih ngeingai inah. Nitak lam nai 4, nai 5 hong a laitat hi inah. Suna kei tuni inn om inah, suna inn a om teng va kaikhawm un. A lupna pialsang pana kei hong la ing, vantung mite ka kiangah mi nih hong tung khin hi. No na muh lo hang ken mu ing. Amau kiangah hun ka nget hi, nai khat sung Pasian thu hong soisak un, Pasian na sem man hong ka cih pen hong pia inah, nai khat sung Pasian thu hong soi hing. Lidiu a bang hi dot le sei lo. Kong soi teng na ngai le lun ci inah, nai khat sung Pasian thu soi ziahziah inah. Pawlpi vai ahi zong, khamangthang itna nei ngai zong, a nu a pa a sanggam a beh a phung kamvai sakna zong nei ziahziah inah. Tu khit teh a man ciang inah, ka zun suak ei tun. Inn mai-ah zun phathat tong ei ci. A keimah tawh kipawl sei zel ka uh cia, ken muang lo inah. Let kul na hia nu man ka ci leh, kul lo tawh ei. Pata vo vo, pai zo tong ka lawmten lel lel tawh ei cin. Kuamah let kul lo ah, a nguh bek a, a tho zawh ding zong kilawm nawn lo pen. Inn sung pan pai viau in, inn mai-ah, innka dai lengin a man teh. Khuakim khuapam teng sim le mal teng en inah minit 15 om tu khit teh, tun ka lungkim ta cin hong tum inah, a lupna tungah tu inah, a lupna tungah tun, a lupna tun cianga, kei ka hun cing ta ei, mangpha na man vo, kei a pai khit tang ei, ka lawmten ngah lai cinah. Kei cia a khut hong vanin mangpha hong sakin a lupna tungah lumsukin laitat ziau. Lamdang veve hi tu bang. Tu pen a hiam cih leh, amah Pasian thu mah cianga, kitheite lai cianga, Kha Siangtho in makaih inah, tua banga lungdam le maitai taka haksatna met lo tak a ngual zo hi ziau hi. Halleluiah. Tu bang dan inah, ka khua uah Pasian nasepna vangliatna tawh kisai mukha ka hih manin kong soi hi. Pasian thu umna hang inah, Pasian hehpihna ko bang zong kon kon thupha ngah e. Khatna ah cidamna thupha ngah. Nihna ah ka nu le ka pa, ka nu le ka pa pen kum 80 damkhawm. Ka nu 22 kum in si, ka pa kum 105 hong nuntakpih in ah, kum 105 a cin ciang zong na a sa a si hi lo, a tam bei a si lel ei. Lamdang veve. A tam bei ta. Ang nutsiat dan, ken zong thu ngen e. Ta pasal kei bek kai cia ka sanggam numeite nga hi na, amau om sung teng man, amau om na lo cia kei bek hi ta kai cia buai mahmah ta e. Topa ka pa na damsak uh leh, nang na la sem nuam si, lo la so nuam si, ai lo ing. Kei bek ka kici ngai ci, thu ngen. Topan ka thungetna nung ka pa kum 105 nuntakpih hi. Ina, tu a cinat sungah zong, Pasian hehpihna Kawlzang 2004 kum a tungsuk in, tu a zong, tun kum 20 val pha ta in Pasian hehpihna ta zato lut nai lo ken kuan bup um. Halleluiah. Damna mangpipa ko a nei kai ve uh. Jesu hong ompihna, hong gualzawhpihna. Tua ciang, ka nu le ka pa bang zong pen, ai ci nge, na i sa i cia si loin, lungnuam taka, ci le sa bang zong ken hanciam in nu le pa, thupha deih kai cia lungkimsak in, amau lungkimna dong ngiatngiat amau lungkimna banga, kha. Tuin kei zong hehnem in, tu nu le pa itna ngaihna pen, ka phawkte hang lel lo. Halleluiah. Pasian hong ompihna. Lamdang mahmah, tun inn lam tung leng, ka neih zawh leh leh, Pasian hong piak thupha sim ing pawi lai ing cih pen ka lungsim a om tawntung ahi ve. Vai dang tampi a kihawmte hangin ah, ka pa ing bel, amah bel, khanglui mi ahihna tawh kizui a, a tangval no tunga, kum 15 a phak a na piangthak kha dan hi bilbel e, Luangngel le Saipimual pan maw. Ngalkap sungah zong Pasian na kem, a lawmte a tha zong hat, a la zong sasei, a thatang zong hat, bawlung suih zong siam, kuamah phak bang hi dek lo. Ngalkap sungah mihing li seping a sem zo pa hi ve. Amah na sem pawh na kicing ken a kim zong a pha lo hi. A yang kei Pasian nasepna bel a manpha uh tawh maw kidem bawl leng. Pasian lamah kei a ngual zo bek hi nge. Pasian thupha ngah, ka ngaihsutte ngah lei kei uh ciang a lamdang kisa liang e. Kei uh pilna siamna nei na hi lo a, midang sang hoih zaw lai lo a, hizah Pasian thupha hong pia maw ka phawkte om thei lo a, lungdam koh biakpiakna peh a lui nuam ing. Topa minthang ta hen. A hun zui in Topan hong luisak tektek ta hen. Hi, tu hun ciang mah hong sam leng nong pai uh hia? Hong pai hi leu hong sam nuam ing ei. Pasian minthanna, Pasian ompihna pulak hiang ei. Tua Pasian tung Pasian tung pan thupha ngah lote pen, tua i soiten ngah kha lo, Pasian tung pan thupha ngah lo a si khate pen i hamphat loh dan in a lauhuai dan ngaihsun vong uh ei. Hong pulak tong ei. Sihna khuk sung, khuamial gam sung ah dawimangpa tawh a tawntung kah le hagawina, kat le meikuang thuak ding uh hi. Hih bel a tai sei lo lele. I ut a i ut uh zong Johan lai sung Pasian thukhen sang koih sitset hi. Degree chiah sai e. Degree chiah sai aw. Na lau uh hia? Nuih zaizai hi loin ngaihsut ing a nuntak ding taisan ziau hi. Jesu min tawh a taisan ding Topan thupha pia ta hen. Hih ai ve a nawngkaipi. Hih bang thukhenna Pasian in a tai thukhenna om lo hi leh phamawh lopi e, i up ban om le long maw. A yang a tai thei lo i maban ing a, i thuak ngeingei ing thu om ahih man hih tawh i kipelh theih nangin a kuamah poh kideihsak in hih gupkhiatna thu mah thupi sa hong pulak hi ngei. Nisim nuntaknate bel pai khat hi. Hih bel khensat sa liana a om Pasian thumang le thumang lo, um takpi le um takpi lo, nuntakpi takpi le Kha Siangtho nei maw nei lo cih kisit pha a i kalsuan ding pen nakpi in thupi le ahih manin hih sungah ken a mimal kuamah hong kawk thei zong ei le ei ngaihsutna vaihawm in i dam lai-in hun lap lai-in kikhel in ah Topa hong ciaptehna Kha Siangtho i neih tek nakpi in kideihsak hang ci a pulak nuam hi ngei. Tua leh laihpuai pawlkhat hong vaisak dih tong ei. A tawpna gupna thu hi ciang tampi zong soi man sam hong en ah tua teng pen i mai-ah thupha le thusia I teel thih ngawh ciang tu pen i dam lai-a i teel ding pen nakpi in thupi. Mi sempun gupkhiatna ngah in Pasian deihna hi cih pen a pulak nuam hi hang. Laihpuai, Topa Jesu nungzui Peter kiangah, Topa Jesu nungzui Peter kiangah upna neu mi ci-in hawmthawh den hi. Upna neu mite aw ci hawmthawh den. Kam khat soi le tel sei lo dong le huaihuai ngin e. Vantung thu a soi pen amau leitung thu a sang zel, sang khial zel. I Lai Siangtho zong en leng vantung thu gupkhiatna tui tel dangin ah lo sote, lo sawtna tawh soite, singkung tawh soite, lengui tawh soite, sangau vaite, sangau vaina tawh soite. Amau hi sepna le nuntakna mah bang tun hi lai bangah Pasian hehpihna tawh Malay a omte pen a tamzaw mi khutnuai nasem hi ve. A niam pen pan kipan famawh o. Jesu in zong a gualzawhna thupha ngah nangin ah a niam pen mah pan bawngkuang sung pan a pat hi. Haksatna teng thempoh suak a dawimangpa khut kipiak takteh, a zawh takteh zawh tih takin zo a sang pen dinmun ah Mate Lai Siangtho sungah ka Pa in kei tungah leitung vantung thuneihna aana vangliatna sempoh hong pia hi ci-in ah pulak ngam hi. Halleluiah. Tu-in ah kuate ban hiam cih leh ei teng sempoh hong ban a, i nuntakna Jesu sungah a sia le a pha a om pen Jesu tungah amah hong kipiak man ei zong kipia in ah, Topa ka nuntakna kei hi o, ka nek ka dawn zong kei hang hi o, nangmah thupha hi, nong itna, nong hehpihna, nong piak thupha tawh nungta ing ci thei le hang i ma hong zang hi. Topa minthang ta hen. Tu pen a kul lei liang hi. A sisate tawh vai kihawm thei nawn lo, ahi bang pai ta. Ei dam laite in hih thu phawk tinten i nuntakpih ding pen nakpi in thupi lei hi. Kei bang ka ngaihsutna Kawlgam hong buai takteh hih hong bang hi thiat lo. I lungsim buai dan maw? Lau hang e cih long Pasian thu i upna kikhawm thei lo. Na ka sak pen Covid hong tung, lawmte lau mahmah, lupna khanah lumcip kiselcip puan kikhuhcip si veve. Pasian hehpihna tawh kei lau sese lo. Pasian a mawkna in sisak lo hi cih tel ka hih ciang lau lo. Halleluiah. Pasian ompihna, hong ompihna tel ka hih ciang lau nawn lo in ah, ka sih leh zong Topa deihna hi, ka hin leh zong Topa deihna hi. Lau vet lo a, melseihte kiangah, ai cing e, lockdown a a om kongkhak teng hong hong, kei thungen hong pai, kei kisuang lo. No zong lau kul lo. A kitangsam Topa deihna tengah melseihte thungen a vak zan le ding i mati tuan lo. Topa in hong gualzawhpih, Topa minthang ta hen. Tua ahih tak ciangin kei tun hih laitak kawmah ka van zang e. Ka omna papo ah ka van zang lel, ngik lo, zang lel. Topa ka maban ah nang hi teh. Lemna sak le nangmah ka zo hi ziau lel. Tu tawh vanleng tungtuang nuam dudu tak khol lo hi tuan tungin maw. Nuam huaihuai het lo sa kai. A siang ngaihsun leng bel lungkham huai tuan ngam huai het lo. A hang Topa ompihna tel leng lau huai het lo. Topa minthang ta hen. I masuan ah Topa tawh i kalsuan ding, mimal nuntakna, innkuan sung. Satan le Pasian kidona sakhan nam thum om a, khatna mimal nuntakna, nihna innkuan sung, thumna pawlpi sung. Hih tengah sakhan mun thum nei un ah a kido ziahziah uh hi. Tu teng pen koi gualzosak hiam? Thungetna tawh, Lai Siangtho simna tawh, Pasian tung ki-ap leng Jesu gualzawhna pen ei tung tung thei pan hi lel hi. Tua ahih tak ciang innkuan sung nuntakna pen tu tawh kilam lehang gualzo penpa nuntakna. Hih lai mun santakah Laihpuai, Topa Jesu nungzuipite kiangah upna neu mi ci-in hawmthawh den hi ci. Upna neu, upna liansak, thupisak, hinpih, sihpih ngam ni. Tua hi. I upna liansak tawng, a kim khat bek in sang aw tawng, gupkhiatna bukim sang tawng, liansak, thupi ngaihsuk in ah, sihpih ngam, nuntakpih ngam hi hiang. Tu pen Khristian nuntakna picing hi ci-in ah pulak nuam hi khatna. Tu khitte, sawltak Peter in tu laitak a hehpihna hun sungah a omte pen ai tong cil liam in ci leh, sawltak Peter 12 te in ah hehpihna hun Kha Siangtho hun sungah Kha Siangtho tawh kidimin om un cih thu thupiak hi ci. Kha Siangtho tawh kidim sawm ni. Kha Siangtho kidim bel lamdang uh ve. Topa kei i mah hi ong nangmah hi ci. I maban sempo hi ziau lel e. Pasian i aw ngai in ah, Pasian i hopihna aw za leng tua hong lungmuangsak, hong khamuangsak, hong thahatsak, lametna hong guat hi. Tu-in a tha hong pia hi. Tun launa hong a nei na laite pen thum taktak nete sungah launa om nawn lo ci khit teh a la lau laite bel kicing nai lo ve. Upna cingtak hi nai lo hi lel. Ka sih leh zong Topa in hong kem lah lo hi. Ya, hong soi leng ya, ka veng kim uah Lusei tualpi ah ngalkapten sakhan ciah sawm mawtaw li tawh a ngalvan tong puan lut uh, PDF ten a sang lam a pang, a nung a pang, a sak lam a pang, ngalkapte hi lam pan, khuapi sung lam pan lut phei. A van uh a suah ngei a uh teh PDF ten a sang pan kap, hi lam pan kap, a sak pan kap, amau teng tualpi ah tuk phei zihziah, a si tawh hing tawh bok phei zihziah sung. Tua ngalkapte zong, tuate om takte ngalkapte a man, a van uh a man man teng uh tawh, a kim a pam tawh huh zak ngawm mio ta. Ko zong kuamah lah tai man uh huan sungah om tawh, inn sungah om tawh, tawh om bang, tei mawta tang pen ka inn kim uah ko veng to tengah. A kap khit ciang PDF te a sak lam a tai to ciangah, a kap khit teh amau taina lam, tei mawta tang hong tawh, tang 30 val bang khia to sang e. Tuni bang Pasian hong kep dan. Ka inn dom uah, ka vengte uh, inn tung sikkang dal thum kek mang, a nuai-ah kesuk lai, a sual uh kap vang suk lai. A pialsang uah sautang nen hizah hong kikhawm. Te mun khatah tu bang mah, mun sali hong la tu bang om in, a dang kuamah thih kha lo ve. In, tua ciang vok tuk li hong khat bel a sak lam deuh ah kha kha sam in tu bek si. Khuasung a bawngte hong zong, khuasung a bawngte hong zong si khol lo vang na ke. A tu laitak pan ka lungmuang lian e. A hiam cih leh ko zong ka inn domte uh hong kiat ciang a, ka inn tungte uh, ka inn nuaite uh ko gih nong bel in, inn nuai a dum khat ka tawh hi na. Kei zong a ngalkap lui mah khat hi sam ka cia kikep dan te sei sam ina. Dum na to ve. Sual nuai a dum na to ina. Mi 10 i hong tak nang a hin, tua takah nauno panih a sau tang nai liang in tak cianga hong ku zaizai uh in, ei, kei zong malang malang dum sungah tuak ti hen mang suk io. Ka pa zong putek hi lai, nauno nei panih hi lai, mit khong mu lo putek khat om lai. Tu teng pen inn nuai khanah, inn nuai ah sualvang kong hong inah hen suk, ziah nam mo pau lo takin ci io. A tu ngalkapte hong kikap a te hong zet le na om kha ka hi ngeingei leh. Cinah kei zong amau sau tawh hang lau som na sih pan kul tai. I khiang no mai tai cianga. Hong tai a inn sung luh tetei sawm om ngeingei leh tin. Namsau khat tawh inn sung lamah. Namsau khat tawh tawi inn sung lamah. Ding lian, kong hon le ban suah lian hi ta. A sau om lai lo. Tu hong ka ngaihsut ciang vai pawlpi a, pawlpi siansuah Topa hong sawl lai ka siansuah zan khua nai 5 sung namsau tawh kiban uh. Bel lamdang sa ve, kong soi lai ngia tu. Na za nuam uh ia? Za nuam maw? A dangte bel za lui tungate bel soi leng zong sawt tawn zat lanpi khat suak inah. Tim to tin tuang soi pak tang maw sawt lo inah. Efesa Lai Siangtho sang Kha Siangtho tem ci. Kha Siangtho tem tawi un ci lo ia Paul inah. Kha Siangtho tem tawi un ci. Vaivet pawlpi ta sanggamte khat pawlpi amau nupa kum 7 hong kiteng ta nei nai lo pawlpi upa. AG pawlpi inn nga lai hong om pawlpi upa sem inah. Pawlpi upa pa hi sanggamte numei le pasal salih bang om. Tua teng pen zu ne a nu tawh zu huan. AG pawlpi upa hi lai. Tua hi teh Pasian lemsa het lo hi a maw. Kingin ni khat kei siansuah hong sawl, sawm khol lo pia pai, tai 7 kikhol lai inah ka khua uh bel. Pai inah, kingin ni pai inah, nipi ni zingsang hun zang, nipi ni tak kalsan ing ci. Kingin ni nitak le nipi ni zingsang hun zang inah. Gupna thu za nuam nei ua, khangal dona thu za nuam nei ua, amau telsak. Amau tua bang ahih leh khangal dona thu za nuam ung ci. A zan ciang sep pai ngetnget kul thong e. Hi tak mai tua bel na tel suak, tel tuak mau te, kei zong tung lian ang pai hi ngei ci ke, a tel sai lel kai ciang. Ka tun cianga, a inn sung ua, a zu ne teng zu na ne ngei ngai uh, khuasung tangvalte hong tawh, na buai hinan, kei zong mai ngum sa tum phei. Um song o si ngei hi teh, lawmte, um song o, um zia lo si ngei hi po mai bel. Zan ciang thu nget zek kul tawh maw ci. Lungkim lopi a tung. Nitak teh kikhawm in ah khangal dona thu hon khat soi in ah nai 10 hong sat in nai 10 sat pial sanga khun fasau tungah lupnang mawlsak in nai 10 hong sat cianga tawm holim in niangtui hong bawl in holim in lum. Ka lup thuk leh ihmu man nai lo hi veng aw. Khangluite in mang ngau ci dan hi maw khat hi. Ihmu man nai lo a ka lupna khiangah namsau tawi-a keite ciang mah a muanui mahmah hat mahmah in tangval panih pasal panih hong ding. Nang ko bawlsiang pai na ngap leh hong ding hong tho. Kilai hong ci hong to lian song. A kei zong en huai huai in ah amau namsau tawi hai ciang ken la ihma tawi lo zel kai cianga lunghimawh pian e. Lunghimawh pian in ah a no namsau tawi lo hong to kei no zong no kihta hong pai tuan lo mah vong kei zong ci hi viat in ah. A yang bel lai 10 nai lo e. A yang tu bel ka lungsim ah ken ihma tawi lo kai cia patau pian e. Hong kihta tuan lo mah veng aw ci in ah damdon ne le. A tu ka damdon kikal a ka khut sungah namsau theih lo kal a namsau khat, suai zong pak sensan khat suai zong hi in ah pak sensan khauh beubau khat in tu hong lut lian e. Pasian Kha Siangtho tem hong tawisak nai ta. Kei zong ka namsau ka muh tu tawi ka en leh muanui mahmah amau tu teng bang hi dek suai lo. Kei zong namsau hong tun takteh pheksa ding. E no kei zong lai 10 maw kei no kihta hong om hi malang ding. Dingin kilai kilai kisat kisat. Nitak nai 10 pan zingsang lam nai 1 dong kisat e. Ngim zel, khawl zel, kipan zel, sat zel, buai mahmah sam ing. Tu nai 5 sung hong kisat in ah tu tak pat tawpna pan ngim tek in ah kei zong amau zong ding, kei zong ding. Ka en leh amau namsau pen a laizang pan a thakhat thu a tawngin amau thei lo. Kei ka en leh tawng lo e, kei cidam sinsen. Kei zong na namsau uh en sin vua ka ci leh a nih vua en in ah, ken pappap in a namsau en in ah amau lau lian e. Na si na po le malang tai kheh, na namsau uh hoih nawn lo. Na tai lo le ken hong ban zial ing. Suakta lo ngiu ti. Na tai lo le bel lot tong. Tua a meng pephei ka piak phei le ken laplap un hong san ngam nawn lo. Amau te vitsa tai kheh lian uh e. Tai kheh lian uh in ah, tua tai kheh lian uh ciang a kei zong khang lo lian. Ka khat lawh leh tawl lei ka hih ciang a lawmte kha nasepna sung ni ma luat lala te pawl ken nidang lamdang sa e. Ku lo sia kisai lo sia ka ti e. A yang a tu ciang ken nong tel ka hih ciang a ka aw suak zo lo ngim lei ka hih ciang a tui duh dangtak tawl lei. Kei zong a pawlpi uh papa tanu pa lupna khan vua kikawi lem lo man a lum uh e. No nuam taka lum hi ta kei na hua nga hi za ngim lai zang a na kul lo pai phei. Ka aw suak lo te pai phei na a puan uh lem. So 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 phong mang lel phong khe na malang so mei tuah niang tui hong suah niang tui hong bawl hi ta. Khauh taka phong phei na tua tak pan a amah zong hong so in, bang ti dan a hia hong dong e. Patau he ton lan thu tampi hong seu tong in ah zing ciang hun ve khat zang lai in na inn bang ko sung sian ciang Topa hong sawl hi in ah na, kei kal zawh ni thum ni ciang in ah Pasian kha hong hilh, hong hilh e. Na kal zawh ni thum ni te buai zong hi in tu pen inntek pan sei siam aw le nawngkaite hilh in hong ci thu hong pia. Tak pan kei kong nipi ni tak lam kalsan ing, kei kal zawh ni thum ni ciang, ni khat, ni nih, ni thum ni sun ciangin ah piattana om tua in tu pen pau het lo lum hi thiat hen. A innkuan sung kisian suai hi. Ci-in ah tua tak pan a ken tu teng tam hilh se lo a, tu teng tawh kalsan in nusia. Ni thum ni ciang a buai uh in ah, a zukham teng le a zukham teng mah a man kuan mah buai. Amau nupa pau lote buai kha lo. Tulaitak pan a, tulaitak pan a amau nupa suakta in ah, a zukham bulung teng tai khe in ah, amau nupa bek om in pawlpi a makaihna uh senpi pan ahi ve. Tu bang hong na hi ei kha nasep nai cih pen. A lau hi leng bel kisem ngam lo nge. A zong sihpih ngam hi ciang a ngualzawhna kingai hi. Pasian nasepna maw launa tawh hi zo lo e. I sihpih ngamna ah i sep ngam takteh ngualzawhna kingah pan na hi se hi. Pasian nasepna pen lamdang mahmah veve. In tu dan hi in ah, tua ciang ka cih bang a, thaltang tawh kikapna, dawimangpa kapna thaltang ciang a taktak a ken a na sin hi mekmek lai zang. Dawimangpa nga pawlte hong kap in ah, hiah ka lai, hi lai san tak en tek lo, hi tak bang, hi tak lian mai bang khak na. Thaltang hong leng in hong kha, hong lut lian. Zong na lo. Ka en leh si luang a saltang kiphut veva. A tupi ma kei zong Jesu min tawh cin dok kha ziau. Ka dok kha ziau leh a si luang zong beh a na zong om lo dam. I ma ci lo. Pasian hong kep dan tu bang hi zo. Tu bang dan in ah kha nasepna a thuak ngei kam in ah kong soi hi in ah. Soi tawng ning tam le in ah, tua teng hun sak phot dih tawng in ah. I hun zong pai pian ta in ah. Tua i soisa teng na mang hi lo in ah. Topa Jesu hong pai kik ciangin Kha Siangtho tawh a ciaptehsa mite Kha Siangtho bek hong la ding hi. Jesu lak i pumpi lo, i melhoih nai lo, i pil nai lo, i siam nai lo, Kha Siangtho bek a la ding hi. Meilom tungah tuangin amah tu tak pan tuangin ah leikil li pan Kha Siangtho a ciaptehsate bek lang hong pai hi ta hi. A vawksa khaici, a po teng, a ngah teng hong la hi ta i mah in ah, hih hun sungah i pah khak lo ving. Tu pen kilai nakpi hi hang. Tua i mah in ah, Pasian nasem tampi tak, pastor tampi tak zong, ei siate bel picing sang muang le ding. A yang a kisam tampi om ahi ve. I kha mit a pil lo, i kha thuk, a thuk lo dan. Melseihte bang khat, Saipi mual melseihte bang khat, amah bek kikhawm vuavuat a zia ta don dak lo. A ut teng kikhawm lo, teng kikhawm lo. A innkuan zongin amah khut sung a mai kikhoppih ngei lo a cianga amah hong si. Amah bel a ut le tung vem. A yang a nunga a zia ta teng hehpih huai le, mulkim huai le. Zukham ankham a kuhta deuleu a dimpi a om. Tu bang dinmun. Tuni pawlpi sungah om teng sem poh. Pastor-te hong kisiasak tia i om lian lungkhal i mawhpuakna tam mahmah. Pawlpi sungah minsa in a pa mi khat a pianthak uh leh tu a piangthak lo pa hi. Phuba pen ei tungah Pasian hong dong masa hi. Nang ia ka tanu ka tapa nang khut sung kong piak nang soipih lo maw? Soipih mah ing Topa amah hong nial hi a cih leh ei peng thei bek. Soipih lo a i om khak leh tu sisan phuba ei tung kisik hi. Tua ahih manin Pasian nasemte zetna dong tampi tak thuak uh ei theihpih lo hang maw? Pawlpi mite in a kitangsam uh nek le dawn silhtente zong siate na pia leu cin, siate na pia leu cin. Pasian thupha pen nang i ngah a za a sawm thum sawm uh za khat dong a Topan thukik hi. Tua ahih manin ah, hihte pawl hong pawlpi sungah ki-it tuah ing, thu kipanpih tuah ing, thu kingetsak ing, thupha kipiak nakpi in thupi le hi cih pulak lai ing ei. Tua ahih manin ah, taksa pumpi, taksa pumpi kilaing lo Kha Siangtho bek hong la ding hi. ZCA pawlpi mimal kim tungah Kha Siangtho Kha Siangtho hong guang kim ciat ta hen cih thupha hong pai ing ei. Kha Siangtho a nei kim ingin, laktona pa kim ingin. Kha Siangtho cih pen i kisappi pen mihing nuntakna ah mihing khat hi nak leh i kisappi pen Kha Siangtho neih loh theih loh, ngah loh theih loh, muh loh theih loh, zaw ding, i sih ma i zaw ding, i hih sih khit ciang a man hi ta kingah nawn lo. I nuntak lai zaw ding, Roma a lian 12, a no 1 pan 3 ciang sim lehang. Tulaitakah Paul in a na ci a, Pasian biakna mantak le Pasian sungah nuntakna kiciantak i ngah theih nanga i hingtanga ki-ap ing ci se. I hingtanga ki-ap ing, i sih khit teh gupna kingah thei nawn, i hingtang ki-ap ing. Tu pen mangngilh lo inah, khat zong mangthang lo inah, Pasian kiang tun theih nang kideihsak in kipulak ngaungau hiang. Pasian in keimah in piakkhiat theih ding cihtheihna le nopsakna, daupaina le matutsak zawhna ka nei hi cih pen ei Malaysia om teng kisam pha deuh siak diak sang ei. A diakdiakin kisam sang ei hi thu a tawpna kong pulak hi. Pasian in tuni-in ei Malaysia om teng Ngam thumna tung nai lo, i pantai tung nai lo, lam kawmkal a singtung va tuak bangah om teng pen hih kammal tawh hong sam hi cih pen nong ciaptehsak un nakpi in deih ing ei. Pasian in keimah in piakkhiat theih ding cihtheihna le nopsakna, daupaina le matutsak zawhna ka nei hi, a cih thupha mimal kim tungah hong tungsak ta hen. Zekhariah a lian 4 a no 6, ei AG pawlpite i siksan thubulphuhpi pen Zekhariah a lian 4 a no 6na tawh thupha hong pai ta hen. Keimah kiang pan hong pai ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi. Ei pumpi satang tawh hi lo, Pasian kiang pan a thupha tawh USA visa a ngah khinsa pai sei nai lo deuh. A ngah nai lo zong tampi om ing. Matut zawh nangin ah hih Pasian kha tha kisam hi cih pen kong pulak nop hi. Pasian in ah i pulak khiat teng sempoh mimal kim in ah ngualzawhna thupha hong hisak ta hen. Tua teng sak phot tawng maw, lungdam ei. Siapa khutbetna pia ni guai. Manpha i sa hia leh thupha i sang kim hia? Ei kum 60 khawng val leng maw taw, biakinn zong tung nawn lo mai thei. Sia Zam, Melody in Vungboih nu. Sorry, Vungboih pa. Melody. Na sia lua maw taw. Ina, no suak sitset in ah hong nuisak, hong maitaisak maw taw. Siapa nakpi tak lungdam hang, Sia Dong U zong, Topa'n hun pha hong piak leh hun langkhat mah zang khawm lai nin mate. Sia Dong U a pen style mahmah maw taw. Hun khat tak ciang hun langkhat mah zang khawm lai ding. Bang hiam cih leh a sepnate a zong thupi ahih teh maw. Nakpi tak lungdam hang, Sia Thang Bawi zong tuni sivuina zong kihel in ah, tun zong hong kihel lai. Nakpi takin angtang hang. Tusun zong, Sia Cin Do Piang maw taw, ZCLS makai lui, amah hong kihel thei in ah nakpi tak angtang hi hang. Topa Pasian in ah hong it in pawlpi mite hong khual ahih manin ah maw taw, a munmun pan Pasian mite hong puak zel in ah, tua pen ei a dingin i laksiam ding. Amen. Mimal bangin na kimuhpih ding, mimal in ah Topa'n ei a dingin hong koihsak mi pen a tuam hi maw. Tua ahih manin ah a holim ding, amau tung panin ah i sin ding zong thu pawlkhat om kha ding maw. Nakpi tak lungdam hang in ah, i zak thu khempeuh hangin ah Topa Pasian in ah i upnate hong khangsak ta hen. Pasian i muannate hong khangsak ta hen. Kha le guai, i vekpi in dingto in lungdam ko khawm ziahziah ni maw. I vekpi in dingto in lungdam ko khawm ziahziah ni, kei tawpna hong khup ning ei. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa, tuzan in Sia Do tungtawn in ahi zongin ah Topa, Sia Zam tungtawn in ah Topa, kote tungah thu nong sung a, thu le la tampi tak nong guang a, Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Tuzan a ka zak uh na kammalte Topa, mimal khat kimciat a dingin, innkuan a dingin ah, pawlpi a dingin ah Topa thupha hong hisak ta in. Kote a dingin ah nong puak Sia Siamahte hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Tuzan in ah hun bei in, sum bei in ah na biakinn siangtho hong zuan. Oh, a nung pen pan a mai pen dongin ah, a ham pen panin ah a moi pen dongin ah a thakin ah thupha hong pia ta in. Pa Pasian, tuzan a, oh, nangmah lunggulhna tawh Topa na biakbuk siangtho kong zotna uh, ka pai lam uh le ka ciah lam uh Topa nangman hong kilamdangsak ngiat ta in. Lungdam ung, nuam ung Topa, tuni in a dahna sunga om Nukim mahmah zong nangman tu laitakin ah a dahna khituite hong nulsak inla, Pa Pasian, a pasal nusiatna hangin ah Kha Siangtho nangmah ompihna lamdang Topa ama tungah hong piaksak ta in. Lungdam ung, nuam ung Topa, ka hunte uh a kipat a laizang a tawptan hong gualzawhpih in ah, nong ompihna nong kilatsak manin lungdam hong ko ung. Ka ciahna lampite uah hong cing kem inla, cidam ludam takin inn lum lo lum mimal khat kim hong tunpih kik ciat ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ahi ta hen ci-in ah, ka Topa Jesu min suang lungdam kong hehpihna phatin, na maipha zongin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Nakpi tak lungdam.